Partnerem dzisiejszego odcinka jest Game Music Festival, który odbędzie się 26 i 27 października we Wrocławiu. Jest to wyjątkowa okazja do usłyszenia muzyki z takich gier jak Heroes of Might and Magic, Grim Fandango, Ori and the Blind Forest i przede wszystkim z gier Blizzarda na koncercie The Symphony of the Storm. Więcej szczegółów na ten temat znajdziecie w opisie, a my zaczynamy. Miejsce 10. Blizzard jest starszy niż myślisz. Firma powstała 8 lutego 1991 roku jako Silicon and Synapse. Nazwa została zmieniona dopiero 3 lata później. Początkowo planowano ją przemianować na Chaos Studios, jednak gdy nazwa okazała się zajęta, wybrano Blizzard, co oznacza zamieć. Założycielami firmy byli Michael Morhaime, Allen Adham i Frank Pierce, absolwenci University of California. Żeby założyć firmę, Mike Morhaime musiał pożyczyć $15,000 od babci, Mildred. Miejsce 9. Tworząc swoje gry wideo, Blizzard kieruje się 8 głównymi wartościami. Jak przeczytamy na oficjalnej stronie, po pierwsze, najważniejszy jest gameplay. Dalej jest jakość, granie fair, uwolnienie swego wewnętrznego geeka, myślenie globalnie, pamięć o tym, że każdy głos ma znaczenie, odpowiedzialne przywództwo i to, by stale uczyć się i rozwijać. Niejedna firma z branży powinna zastanowić się nad przyjęciem podobnych zasad. Wartości te zostały uwiecznione wokół rzeźby orka stojącej przed siedzibą Blizzarda w Kalifornii. Miejsce 8. Blizzard znalazł się w księdze rekordów Guinnessa. World of Warcraft trzyma tytuł najbardziej popularnej gry MMORPG pod względem ilości subskrybentów. W szczytowej formie w październiku 2010 było ich 12 milionów. Wśród nich najpopularniejszą rasą są ludzie, a Alliance ma kilkuprocentową przewagę użytkowników nad Hordą. Miejsce 7. Jak wspominałem w jednym z odcinków, Overwatch początkowo wyglądał zupełnie inaczej, a projekt nazywał się Titan. Miało to być nowe MMO Blizzarda. Projekt został jednak anulowany, a ze 140-osobowej ekipy pozostała jedynie 40. Twórcy mieli jedynie 6 tygodni na wymyślenie nowego pomysłu. Zainspirowani Team Fortress i grami MOBA wymyślili Overwatcha, jakiego znamy. Miejsce 6. Titan nie jest jedyną grą, która nigdy nie ujrzała światła dziennego. Wśród nigdy niezrealizowanych projektów Blizzarda warto wspomnieć o StarCraft Ghost, strzelance, w której moglibyśmy się wcielić w nowę, którą możecie znać m.in. ze StarCrafta 2 czy Heroes of the Storm. Gra miała się ukazać na Xboxa, PS2 i GameCube'a. Warcraft Adventures Lord of the Clans było przygodówką w stylu point and click, w której lepiej moglibyśmy poznać losy młodego Frala, a całość zrealizowana we współpracy ze studiem Animation Magic przypominałaby klasyczne filmy animowane. Gry już się niestety nie doczekamy, jednak samą historię możecie lepiej poznać w książce pod tytułem Władca Klanów. Miejsce 5. Jeśli spędziliście przed grami Blizzarda długie godziny, to warto byście usłyszeli, kto jest odpowiedzialny za muzykę, która towarzyszyła wam w tym czasie. Kompozytorami, którzy stale współpracują z firmą, są m.in. Neil Acri i Eamar Noon, którzy tworzyli muzykę do WoWa, Overwatcha, Diablo 3 i StarCrafta 2. Jeśli chcecie usłyszeć muzykę z World of Warcraft, Diablo i StarCrafta na żywo, to koniecznie odwiedźcie Game Music Festival w październiku. Pojawi się tam także sam Neil Acri jako gość specjalny. Miejsce 4. Oglądaliście film Warcrafta? Napiszcie w komentarzach, czy wam się podobał, bo na pewno spodobał się Chińczykom. I mówi się nawet, że to dzięki nim możemy się doczekać kontynuacji. W ciągu pierwszych 5 dni od premiery film w Chinach zarobił $156 milionów przy 160-milionowym budżecie. Jest to lepszy wynik niż Przebudzenie Mocy, a to mówi wystarczająco wiele. Miejsce 3. Blizzard wydaje się być wyjątkowo fajnym miejscem do pracy, a firma dba o oddanych pracowników. Po przepracowaniu 2 lat pracownik firmy dostaje specjalny kufel, po 5 miecz, 10 tarcze, 15 pierścień, a 20 hełm. Któż nie chciałby zebrać pełnego pancerza? Zdecydowanie motywuje to do dalszej pracy. Miejsce 2. Diablo to kolejny tytuł, który miał wyglądać zupełnie inaczej. Początkowo planowano, by gra rozgrywała się w systemie turowym, podobnie jak Heroesi lub pierwsze Fallouty. Tu jeszcze nic. Część grafiki miała być wykonana przy pomocy plasteliny, podobnie jak w przypadku Neverhood. Klasy postaci także były późniejszym dodatkiem, a nasz bohater miał posiadać własne backstory. I miejsce 1. Pomyślcie o najbardziej epickim miejscu do zagrania StarCrafta. Byłaby to niezaprzeczalnie przestrzeń kosmiczna. Taka okazja pojawiła się w 1999, kiedy to astronauta Daniel Barry zabrał ze sobą kopię gry na Międzynarodową Stację Kosmiczną. Nie wiadomo, czy miał okazję w nią zagrać, ale StarCraft nieodwołalnie zdobył tytuł pierwszej gry na PC, która opuściła naszą planetę.
I to już wszystko na dziś. Którą z gier Blizzarda lubicie najbardziej? Napiszcie w komentarzach. Poza tym serdecznie zapraszam Was do Wrocławia na Game Music Festival, gdzie również się pojawię. Już 27 października na koncercie The Symphony of the Storm czeka na Was muzyka z Diablo, World of Warcraft i StarCrafta. Więcej szczegółów znajdziecie w opisie. Piona!